Hola mis amigos del Salvador Increíble. En esta ocasión estamos una vez más con un nuevo video para todos ustedes. Hemos venido hoy, día de campo, para compartir con ustedes una nueva aventura más. Quiero comentarles que traemos por ahí unos plátanos verdes para prepararlos y hacerlos asados y compartir con ustedes este momento agradable. Estoy acá ordenando un poco donde vamos a hacer la fogata. Necesitamos brasas para poder hacer los plátanos verdes, pero primeramente necesitamos darle un toque a la fogata. Es por eso que estamos aquí consiguiendo un par de piedras. Estamos aquí a la orilla del río, por ahí está Don Berna. Y aquí traemos un invitado ahora este día. ¿Cómo te llamas, viejo? Edgardo, el amigo Edgardo dice que le gustan nuestros videos. Y pues por ahí le dije yo que cuando él quiera acompañarnos a una aventura, pues que se venga. Así que ha venido con todos los poderes. Dice que le gustan las aventuras. ¿Qué te parece este lugar? Está excelente. ¿Está bonito? Sí. Vaya, pues. Vamos a comenzar, Don Berna. Sí, pues sí. Yo creía que el nombre de él decía buenas tardes. Vamos a encenderla, a conseguir las piedras primero para darle un pequeño... Ahí esta piedra parece de moler, va. Esto, sí. Esto, miren, nomás para darle un poco de ambiente a la fogata y que las brasas no vayan a regarse por todos lados. Lo bueno que estamos aquí a la orilla del río y hay piedras suficientes para colocar. Así, bueno. ¿Están buenos así? Sí, esto es nomás para darle un toque a El paladar. la fogata. Qué belleza. Y ya luego vamos a colocar ahí los trozos de leña. Está. Ahí va quedando. Quita la piedra. Ahí está. Ya estuvo, ya. Ya estuvo. Ya aquí ya. Ahora es de... Está bonito. ¿sí? Conseguir leña. Ya es un campamento ya. ¿Sí? Miren, aquí colocamos los trozos. Ahorita a lo mejor nos cueste un poco encender el fuego porque está mojada la leña. Estas son ideas de camping. Hay gente que le gusta irse de campamento. Y pues les digo, para darle un poco de ambiente al fuego. Hicimos una escoba artesanal con una ramita. Eso. Ahí está, bien. Qué calidad, ¿va? Así es que ahora está chivísimo. Debemos hacer brasa para asar los plátanos.
calidad va. Calidad. Conseguí un pedazo de tabla vieja que estaba ahí en el río, que había traído a lo mejor la creciente, y la puse aquí. Esto me va a servir como un poquito de mesa para poder partir los plátanos. Aquí estamos ya, don Berno está encendiendo ya el fuego. Voy a sacar los plátanos. Teneme aquí, viejo. También calidad, ¿va? Así que esperamos que esto quede delicioso. Estos los corté en mi casa. Eso no es basura, se lo comen los animales. Bye. Ahorita, antes de pelarlo, vamos a esperar que haga brasa. Para que haga brasa suficiente. A ver qué anda haciendo don Berna. Los palitos anda cortando. Toma palitas para quitarle los limón. Ahí ya arranqué. Ah, ahí están, va. Es cierto. Ahí se va a poner el plátano. Ahí está. Sí, Para en virtud de raspar palos mejor esto. cabal. En el largo se va a poner así, mire como que está pescando. ¿Ves? Sí. ¿Cree que le echamos otro pedazo de nylon? Ya se apagó ya. No, pero ¿cree que no se va a apagar? Sí, a ponerle ese hay que ponerle. Sí. Ponerle también. Ahí ponerlo encima. Así doblado. Ahí está. Es dejarlo. Él solo tiene que. Hay personas que no les gusta que uno queme esto, pero la leña está mojada. Pero no prende rápido. Sí. Pues aquí venís con todo, ¿va? ¿Cómo se me olvidó tu nombre? Edgardo. Edgardo. Venís con todo, va a comer plátano, va. Sí. ¿Ya has comido así verde alguna vez asado? No. No.
Ah, pues ahora va a ser el primer día, va. Sí. Aquí el amigo Edgardo, pues, le gustan los videos que nosotros hacemos. Y, pues, como ustedes saben, aquí cuando quieran venir a darse una caminadita con nosotros, pues, aquí estamos. Siempre están invitados para los que les gusta salir al monte, va, a días de campo, va, don Berna. Cabal, así es, porque hay muchos que les gusta salir a andar aquí en el monte. Sí, Ajá. Porque que a veces cuando fuimos allá por Carasucia, donde estaban celebrando los faroles, sí. allá estaba un dispositivo un poquito Ah, más también, sí, pequeño. Dijo que él estaban los videos. sí, Ajá, es cierto. sí, No, pero ahora sí ya va a encender esto. sí. Vamos a esperar que agarre suficiente brazo. Estaba pensando yo que digo yo que vale la pena salir en las redes sociales, Sí. estar grabado uno, Sí, ¿verdad? Porque nosotros ahora somos, mañana no somos, pa. cabal, Ajá, así que hay muchas personas que no se ponen a pensar en la muerte, va. sí, Pero fíjate que la muerte, en vez de uno la anda en las orejas, dice. sí, es cierto. Entonces, fíjate que yo me pongo a pensar, vaya, que nosotros todo lo que andamos haciendo es bueno. Hay muchas personas que dicen que es malo, pero es bueno porque fíjate que este niño, digamos que él ya vino de nosotros Sí. y a él ya va a quedar grabado en los videos. Duque. Porque fíjate que nosotros hemos grabado cosas que ya se murieron, pues. Sí, Ah. es verdad. Fíjate que el perro que tenían allá se murió, que parecía oveja. Sí. Va. Hay muchos que ya nos andamos grabados que ya se murieron. Sí. Digamos el otro de allá del, Y ahí están del los naranjo, recuerdos. que tenía miel, Sí. ya se murió. También aquel señor de allá. También el Sí. comando, ese de allá ya se murió. Sí. Así que nosotros andamos haciendo eso y es buenísimo para que la gente quede grabada Cabal. porque vale la pena recordar a la persona, ¿va? Sí. Porque fíjate que yo te voy a contar que yo tenía una abuelita. La abuelita la mató un carro Ajá. a mi abuelita y entonces mi abuelita había como más antes casi no se miraban teléfono. Sí. No es como ahora que casi la mayoría de gente anda a teléfono. Todo el mundo. Ajá, anda al teléfono. Más antes no. Mi abuelita estaba viejita. Había hallado unas gentes amigas que tenían dinero. Sí. Mi abuelita va. Y entonces ella iba a pasear allí. Y la gente eran bien amables. Hasta una profesora eran bien amables que la querían a ella. Y no eran ni familia y la querían. Y le grabaron, gente que la ponían a cantar canciones y grababa. Y mi abuelita dejó canciones grabadas. Ah, Después, a los días, un carro la mató. imagino. ¿Y qué hicieron después la misma familia de nosotros? Se dieron cuenta que ahí la tenían grabada y fueron y ya miraron los videos. Ella ahí está como que está viva todavía, fíjate. ¿Ah? Y ya está muerto. Fíjate que el carro, dice que un camión lleno de sandía iba. Y dice que le pegó, la aventó al suelo, ya estaba bien viejita. Y de ahí dice que dijo el hombre que ella andaba manejando. Y ya la voy a terminar de matarte. Y retrocedió el carro, le pasó encima de vuelta. Para allá y para acá. La dejó terminada y mi abuelita en un canasto la andaban recogiendo ahí. Pobrecita. Sí, pero dejó a esa gente grabada que te digo. Ella, ahí sale como que si no la hayan matado, pues sale Sí. cantando bien alegre y que ya está en el cementerio ya. Sí. Ajá, ahí tenemos bastantes personas que están grabadas, que ya se murieron. Sí. Y vale la pena, pues. Hay mucha gente que no le debe tener miedo a la cámara, porque va que le Cabal. tiene miedo a la cámara. Cabal. Pero es una gran cosa. Aquí tenemos a este niño, él dice que él es, digamos, es fanático, que él quiere Sí. salir en las redes sociales. gusta. Así que aquí lo estamos presentando a él. Cabal. Ujú. ¿Ya ha salido en algún canal alguna vez? No. No. Pues bien. Pero ustedes sí ven los videos del Salvador Increíble. Sí. Ahí siempre lo apoyamos a él y a toda la familia de él también. Vaya. Y ahora ya no nos vas a ver a nosotros, sino que te vas a ver vos, mira, cuando ya sí. se publique el video. Sí. Miren, aquí estamos esperando
para disfrutar de esta delicia. A mí me gusta mucho el plátano así asado, pero debemos esperar primero que encienda bien esto. Está bonita la idea con esas piedras, pa. Está bonito. Sí. ¿Sí? Y que así la brasa, aunque se corre, ya no pasa del redondelcito. Ajá, ¿Eh? así es. Dice que un hombre me estaba platicando las otras veces y me habló a yo. Ajá. Hey, don Berna, me le digo, ¿qué tal? Bien. Entonces me dice, sí, que yo lo miro a usted, lo admiro, que usted cuenta historias, me dice. Ajá, le digo, sí, le digo. ¿Y sabe cuál es la historia que quisiera que me contara? Me dice. Ajá, la niñez. La niñez. La niñez. Ajá, dime, digo, la niñez. Ajá. Y la niñez, fíjate que parece que es fácil, pero no es fácil. Cabal. ¿Y cuál es la niñez? Cuando uno nace, está chiquito. Hay veces que se descuidan los papás, se cae de la cama, Sí. ¿verdad? Se cae de la cama. Cuando van a ver los tatas, ahí lo hallan en el suelo, ¿verdad? Que se ha caído. Ajá. Después empieza a andar gateando. Después le ponen unos voladitos así para que él empiece a caminar, a dar pasitos. En vez de agarrar una pichinga aquí y otra aquí, y ahí van balateando, y allí va. Después, ya después agarra, después una cuma, un machete y va a buscar leña, ya después ya es un hombrecito. Después viene, ya ve El Salvador Increíble, y de allí Ya anda ahí a que también. le graben a Salvador. Sí, así es. Ajá. Ahí está. Bueno, miren, esto está quedando cosa seria, pero está costando un poco porque la leña está húmeda. Estos perros andan jugando aquí en este charquito que está acá, Miren qué bonito. ¿Ven? Está la poza. La poza. Báñese. Allí. Ahí está la poza. Ahí. Métase. Bueno, mi gente, vamos a dejar este video acá porque ahorita ya se nos fue el tiempo y tenemos que esperar primero que encienda bien el fuego. Así que pendientes del próximo video.